Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pergi ke pesta memakai katun. Jalan ke pasar ikan, jalannya tanah. Dulu orang tua kita suka berpantun, nyok lestariin jangan ampe punah. Nah, abang po encang cing nya babe, nyok kita saksiin diskusi pantun Betawi nanti pada tanggal 12 Februari tahun 2018, tempatnya di Setu Babakan, ya, dari jam 12 sampai selesai. Ane sebagai ketua umum Bamus kebetulan dijadiin narasumber. Nyoda kita hadir sama-sama di Setu Babakan, kita ikuti diskusi pantun Betawi. Pantun Betawi ciri khas budaya kita, budaya leluhur kita. Mari kita sukseskan diskusi ini. Mudah-mudahan pantun Betawi akan jadi ikon budaya di ibu kota Jakarta. Terima kasih. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.